Hintayon pasambahin ako. Sarapin kay ikang kanta tayo. Isang tayo ipus-puso, kararoke isip tayo. Tapno may kari tayo, tatayaw tiyapo. Isang may tipus-puso, karaoke isip tayo. Tapno may kari tayo, tatayaw tiyapo. Hintayon ang sambahin tiyako. Sarapin tay ikan kanta tayo. Isang ayat tayo, kakabsat kipadao. Taklo may kari tayo, dayaw tiyapo. Isang tayo, nakapsakit padatao. Takmo may kari tayo, tatayaw iliyapo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat iti daytoy may kasanga pula Domingo, ti kadawyan at tiyempo. Ti Diyos awawisen na tayo nga agsubli ken kuana. Nga mangnanam, mangragsak, ti nasaya at anakaparswaan tayo. Agkamatalag tayo iti grasya ken bendisyon na. Tapno nga rod may karitay ang makirano, diti dati na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi kan managayat. Itinapakumbabaan kuna tayo, agkonpisarat iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasya nakabasolak, iti panunot sa o aramid kan liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpakaasi at ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen. Kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ken kada kayo met kakabsat, ta ikakaasi dakuma iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos. Kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Kristo ka siyan na magkawaniratan, di mo ipagod
mga siga, mga siga, mga siga, ako. Gloria in Dios, hindi ka ngatan, at ito'y nagkakakyan, karahilat na walain pagkibanap, nagnatenta, iungan nagkata, itanong nagkapanupan nagkarideya, wenda agyaman pagkitang kapilingan Gloria in Dios, hindi ka ako Diyos na ilahitan namin. Diyos sa aman na babali namin. Kesika po niya, Yesu Kristo. Bubukod na natin sa ako. Cordero de Dios, que nada ama. Gloria a Dios, Gloria iti Dios, iti kanaman. Yang damay siksika o ako, Yesu Cristo, tinasakwan. Siksika, ti ako, siksika, iti kanaman. Iti tinapoy ang Espiritu Santo, iti gloria ni Dios. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, sikat ipagtaudan ti amin nga imbag. Ipaay mo kada kaasi, tapaltiingan na kami. Tapno dagiti nalinteg ti pampanunoten mi, kat babaan ti panangiturong mo, isuda met laeng ti aramiden mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti enggana. Ti may basa na daw iti libro ti Genesis.
Pinukawan ti Apo a Diyos ti lalaki. Sa dino tiyan mo, kinunana. Nangig ko iti arimpadek mo, iti minuyungan. Insungbat ti lalaki. Ngem nagbutengak ken naglimengak, gapu talamu-lamuak. Siya sino nang ibaga alamu-lamu ka, sinaludsod ti Diyos. Nangan ka kadi iti bunga nga imparit ko akanem, ti babae nga inkabil mo ditoy akatunaynay ko. Inikanak iti bunga ti kayo, ket kinan ko. Insungbat ti lalaki. Apay nga inaramin mo daytoy, kinunati Apo a Diyos iti babae. Inalilaw nak ti uleg ket nanganak, insungbat na. Kinunati Apo a Diyos iti uleg. Madusa ka gapu iti daytoy. Sikalaeng kadagiti amin nga animal, ti masapol amang ibaklay iti daytoy alunod. Manipod ita, aguyas ka ket tapok ti kanem, iti unos ti panagbiag mo. Aginnuray kayto iti babae, kanayon to, nga agbinbinusor ti tao ken uleg. Tarigagay to ti tao apis iten ti ulong, ket tarigagayam munto met, akagaten ti mukod na. Ti sao ti Apo. Yaman kayo ni Diyos. Agtalek ka iti Apo, takanayon a si aayat amang isalakan. Magtalik kayo ti Apo, tutakaman si Yesu. Ititenga ti aglaplapusanan at tuok ko, umawagak ken ka, o Apo. O Apo, dinggem to'y asog ko, ipangag mukad, ti panangpatulong ko. Talik kayo ti Apo, tutakaman si Yesu. No addal istaam kadagiti basbasol mi, siya sino Apo, kimakalisi ti panusam. Ngem pakawanen na kami kadi, tapnuken ka agbuteng kami. Talik kayo ti Apo, tutakaman si Yesu. Sigagagarak amanguray iti tulong ti Apo, ket mangnamnamaak iti sauna. At adda ti panangsegga ti kararwak iti Apo, ngem ti panangsegga dagiti agbambantay iti idadateng ti bigat. Magtalik kayo ti Apo, tutakaman si Yesu. O Israel, agtelek ka iti Apo, ta saan nga agbalbali ti ayad na. Ket kanayon amang isalakan, ta subutin nanto dagiti Israelita, karigiti amin abasbasol da. Magtalik kayo ti Apo, tutakaman si ayat ng isalakan. Imay basa, naadaw iti may kadwa surat ni San Pablo, kadagiti taga Corinto. Iti isumit lain nga espiritu iti pamati, agsao kami. Amumi ati Diyos, tilang pagungar kini Apo Jesus. Pagungaren na kaming tumit, akas kini Jesus. Iti kuyog na kaming to, kenda kayo iti saklang na. Saklang na. May gapu amin iti daytoy, may gapu amin daytoy kada kayo, tapno agwaras ti parabor iti Diyos, iti adado at ako, iti kasta, adadong tumet ti pagyaman da akararag, apakaidawan iti Diyos. Gapu iti daytoy, saan kami ang maupay? Uray no maininot nga group sa iti nailasagan abagimi. Inaldaw met ang mapabaro iti narispirituan a katataon. Ket daytoy nalagan, kita pagbiit asag sa gabain ni, ited na kada kami iti dakkel, kenagnanayon a dayag, nga awan pa kay padaan na. Dagiti banag adi makita, iti matmatan ni, saan a makita, dagiti makita. Apagbiit layang iti banag a makita, ngayon mataginayon iti banag adi makita. Tamumi nga inton marakrak daytoy kallapaw, apag naidan tayo, tibagi tayo dito'y daga. At danto balay nga ited iti Diyos kada tayo ijay langit. Balay asaan ang naaramid iti tao, nudiket ti agnanayon asa di langit. Ti sao ti Apo. Yaman kayo ni Diyos.
Alleluia, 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 Alleluia. At kakenta dagiti sa uama itetiyang dadayon na biya. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Marcos. Gloria timi kay kenta waka. Nagawid ni Jesus kadwa na dagiti adalan na. Adumanin a tao tinaguummong ket saan nan amasango ti mangan. Agraman dagiti adalan na. Apaman anadamag daytoy dagiti kakabagyan na. Dagiti kabagyan na napanda iti ayan ni Jesus tapno ipanaw da. Agmauyungen kon kunangamin dagiti tattao. Linuganan ni Beelzebub kunati sumagmamano ama maestro tilinteg ang naggapo ijay Jerusalem. Ti pangulo dagiti demonyo ti mangmangted ken kuana iti bileg amang paksiat kadagiti dakes nga espiritu kunamet ti dadduma. Isot gapuna nga inayaban ni Jesus dagiti tattao ket sinarita na kadakwada ti sumagmamano a pangarig. Mabalin aya a paksyaten ni Satanas ti bagina met laeng. No agbibinnosor dagiti tattao iti maysa pagarian. Marpuog to dayta pagarian, no agririri ti kaming ti maysa pamilya, marakrak dayta a pamilya. Ngarod, na mabingbingay ti pagarian ni Satanas, ket agdidinadael dagiti tao na, di agpaot ket dumtengan ti kanibusanan na. Awan makastrek iti balay iti napigsa a tao, tapno italaw na dagiti kukwana. Repeten na pay nga umuna tinapigsa a tao, sa agsamsam iti uneg ti balay. Laglagi penyo mapakawan amin abasol dagiti tao ken dagiti amin nga isasauda maibusor iti Dios. Ngem dinto mapakawan ti siasino man nga agsao iti dakes maibusor iti Espiritu Santo. Ta nakaaramid ti agnanayon abasol. Insa ni Jesus dagitoy tadda sumagmamano anagkuna linuganan ti dakes nga espiritu. Simmangpet ti ina ken dagiti lalaki a kakabsat ni Jesus. Nagtatakderda iti ruar. Ket nang ibaon dalaeng ti mangayab ken kuana. Adu ti tao a nakatugaw iti likmot na. Adda ni nanang mo ken dagiti kakabsat mo a lalaki ijay ruar kinunana. Masapul da ka. Insong bat ni Jesus, si asino kaditi inak. Si asino kadi dagiti kakabsat ko. Inwaras na ti panagkita na kadagiti na panglaw, dagiti nang lawlaw ken kuana ket kinunana, kitain nyo. Adtoy ti inak ken dagiti kakabsat ko. Tadagiti agaramid ti pagayatan ti Dios, isuda ti kakabsat ko ken ti inak. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Gloria timi kay kenta Kristo. Good morning. Kitaan nyo ti cycle ti biyag tayo. Ti sirkulo ti biyag tayo. Umuna, di ubing. Igi ubing. Awampay ti amuna. Awampay nakum na. Sila, they don't care. Kasi mo di ubing tayo. Di ubing kami hang kami nga agsapsapin. At idugla a t-shirt. Tiba dumi. Iso nga nagpaparikos-kos kami masalugsogan di ubot mi. Kagtataray kami di ubing ijay, awan bibibiyang mi. Di mat? At dapat iti lakay di ayan mi nga numasabat na kaka, apan na igganan. Bilitong, guna na aming kami nga ubing, apan na kasjayan. Kaawam mat ti bibiyang, ori kada kami aw mo bibiyang, ori kada ta ubing mayat naka inya na ganan sirkulo na ka awan ti bibiyang tawang garod pala tinakem. Into no kwan agnak na kemen kala ko madagiti babbalasitang nga anak yon. No di ba medyo bumalasitang di anak yon anya ti aramidan yon. Oy, hanggang agkayang-kayang.
Di mo ti ubing kagkayang latan o daytay kwan. Ang kagkayang-kayang apaya balasang kan. Kasi mo no bumarumatan aga ori mapanagdigos ije libtong mata nagagbripen da kami idi aga daya. Amin ale sumilsilap agtatambling kami ije ko awam met. Tulkuan bumalasangan apo aga buabong metan. Na po day di inang ko no agsagad day manang ko ke apan naipitan ti ipit ti linabaan dito ita agyaya nga ron ti bado amoy ti agyaya. Bo. Agyaya nga rod. Katatamutan ay apo hamba masapol ti ipitan apaya 1 inch mo ila bado babain ne 1 inch dita 1 inch mo ditanin awan sampai bibibiyang dan Diyos ko sa danto ag motor nasabat mo ti nakamotor bag aso na idong paran hinto no kan kasyayan apo balasang apo agap-apot mo di na kayatin di makita apaya conscious launa yan tunukan naganakan agpabunyaghan na mapagsardagan buha ko na nakagabi sango ni Apo Padin madmadain inababungan na awanan inton bumaketan awanan hanan to nga ikaskason dapay umay kanya kon ay adda ka magayam father ingato na jibadonan agpunasen anya mo day tan jamo no taga ano day jay nagagabursa na siya kasi nya ti cycle na ayay unconscious nagbalin a conscious in the end, agbalin tumula nga ang conscious. Anyo nakita kas dito istorya ti biyag tayo. Apa yang dito ebanghelyo tayo, ay dito umuna nga maibasa tayo ng nanggagyo. Mapan ti Diyos. Pinukawan na di lalaki ni Adan ko na tayo. Istorya di Biblia tayo. Hey, ayan mo, naglemeng ang apo. Apaya, lamu-lamu kami. So nga rin istoryada na idinapan niya po Diyosan nagtaray da nga naglemeng tinapanan ni Adan kasabaan di kad adda pagapot na ni Eva kadamurtisan kasano ti panangyapot mo ta si itgarod ke apa yang na-realize da kita adalen tayo di jay umuna apa yang na-realize da ke how many years how many decades kumamutan mano nga century nga nagbibiyag da handa mo nadlaw nga lamu-lamu da inin-enjoy dati paradise kanda mo na nga handa mo nadlaw nga lamu-lamu da hello apa ya ngamin simrek ti basol. Nakita dati irregularities, nakita da dagiti kurang, nakita da dagiti madi, apaya immo na simrek ti basol. Kasano gamin tinapasamak, amutay mo ti istorya ta Biblia tayo, anya dayjay, ni babae, anya tibilin ti Diyos may sa anya dayjay, hangkay mangmangan databong at tating nga. Ngam adda uleg. Beklat, diyan mo no beklat, no karasaan mo no kan. Ayan na ti ulag tatan, ay alwadan nyo, ado ti ulag tatan, naka 4 wheels pa ino daduma, wano naka motor. Nay, nyo laam mo. 3 stories pa, balay da kada 4 stories, nyo mo, naka elevator da pa. Kada ulag niya ti kunana, hangay kaskaso ni Eva ta, agpay-pay-pay nga ron, Apayan niya ti bagam, ramanam dayta. Haan, kung nati amo ka haan. Binaybayan namanan, so marono. Agpay-pay-pay mo, nagdangdangag ti duming-duming mabalin amin. Napad na radyo idain. Laki idain. Ramanam, haan, bagana ka haan. Idagid-idan ni Eban, agin niya nagan, mas agid-idan. Anya nga tang agpay so ti raman na. Simrekan di temptation. Rin naman ang namutan. Ni nasamait. Inted namut ije kadwanan. Sikon di Biblia tayo adati niya. Simrekan. Idi na-realize dan may sa tilintag ham kangamangan. Idi na-realize da day jayan. Nay, lamu-lamutan. Kasjay mo ilabiyag ti tao. No tibiyag mo, haang ka nakapokus kin ni Apo Diyos. No ti makitkitam tilubong na parsuaan na sayaat awan ti madi datayo laeng tinangikabil nga tilubong dakes datayo tinangaramid dayto adda ti uneg what's wrong iti tao kala ko
Anya ti basol tinangisit nga tao. Kada brown. Nga permilaket ta papudaw mo. Ngalay, kuskos. Apaya, may mayat no na po. Apay, dakam nga nangisit, basol mi nga ron. Panunot nila na ita. Iso nga da kayo, ali papuraw. Ay, apo, Diyos ko, da nakita nga tao, nakapurpuraw, naglabasit di kay lipstick na, nagdakal di kay day na, apo, kublang mo di bukot na nga day tay, nagnisik mo di tiltil na, iso nga nag-make up kayo, iraman nyo ta tiltilyo, kababain. Kape, what's wrong ko mga, ang galasyak ko ma, what's wrong na dakal, ti amot, ti agong ko. Sino nang ibaga nga matay? Nagpapada tayo mga angi, otot mo lamang angot tayo, ha? Mindset tayo nga minday ta, kadla ko madya may nga tao, no tayo makitkitam itilubong ka madi, puros negative, i-check mo di pusom. Apaya, nasaya at amin. At daman pagkurangan tilubong, ngam no day ti pampanunutam, i-check mo taapay, dadtoy ti madi. Haan nga sa bali. Kas pangarigan, di may sa pamilya. No day ta pamilya, nawara tila makitkita di may sa, sika ngamin. Awanan tinasayaat na. I-check yun na niya, nagyan na. Baka si babasol, baka insecurities kadadtoy puso. No iso nagyan ay talaga dumakes ti lubong iso nga ti panagkita ti lubong nasaya at kuma no nasaya at ti katataom ko natay manlaengan. Insecurities ti dadtoy sigurado at ti makitkita iti partner mo dakes. Ti makitkita mo iti trabaho madi. Madi daytoy nga pagtrabahuan. Nagrigat, umalis ka, apay daya trabaho nga nalaka. Nagmadinay ito nga pamilya, di pa nagkitang dayta. Tatitao no yung nakastret, hamo madalusan ta pusom, ado ti insecurities mo, nagrigat ti lubong. Ngam never nga matapalam ti insecurities mo. Uri at daamig king kanita, uri ado ti kwartam. No hanggang nga makontento ti adda kanyam, ay, apo, agraman pamilyam, agtuok. The greatest prison is a home without peace, kunana nga rod. Ti kano ka karuan a pagbaludan, kada jay pagtaengan nga awan ti kapyana. Imagine ta mangang kayo, ay, ori kada tapanangan nyo. Siya nga nagsidala ti kalkalunay kin abal-abal. Anyo maamo ti kalkalunay kada abal-abal ta rich kids kayo mat. Baka naragrag sakak pa nga kayo nga nagsida ti tosino, wow, jabili, wow. Masapol nga dati malukatan ti dilata, wow. Ori kuno kas ti sidsidayo no ngin nger kayo mat. Ori kuno kas ti sidayo no adamat agtutuog tiri nana. Ada magsaksakit tinakom na. Insecurities amin na kita. Amin. No hantay nga maurnos dayta. No haan nga maayos dayta. Anya na ti rumbang aramidan tayo. Ay naguloan narigat kung na tayo i-check tayo, dublyan tayo nga ibaga. No dadtoy ti problema. No narikot ditoy hanga makastrik ni Apo Diyos ditoy. Negative amin ti panagkitkitam itilubong. Dakes amin di pa nagkit-kitam ti lubong awan na saya at iso nga imagine mo ije trabaho ije simbaan mo ije pamilyam ije gimong mo ije sisayo no awan ma-appreciate mo nga nasaya at nga tao check your heart dakesen sabalin iti kunakon uray tapal ka nga tapal ang hanggang agbalin nga naragsa. Gamakita yung, iti ebanghelyo tayo, anya ti kuna ni Apo Jesus. Anya ti kuna na. Gaputan na banugan, hanapay masango manganan, anya na ganan, ibagadan nga naluganan ti demonyon, ibagadan nga ni Beelzebuban, ti mangkan, anya ti kuna na, ti pamilya, nawara-wara, haan nga agpaot, ti pagarian nga nawara-wara, marpuog. Dadtoy dangan pamilyam, kuna dadtoy ni inamkin kakabsat mo, anya ti imbaga ni Apo Jesus. No nasiputan nyo, dahil kunana, nagmayat. Ti ina, ken kakabsat ko, dagiti agaramid, ti pagayatan ti Diyos. Anya ti kayat na, dahil di para iso nga nagyanan, dagiti muna, nadadael gapo ti basol, insecurities ti lubong ti rimuar, anya ti kunana, masapol nga agaramid tayo, isobli na tayo iti para iso.
Agaramid ti naimbag, tapno, anak na ka ti Diyos, agsubli ti paraiso. Inulitin tayo. Hello. Ulitin tayo, daytoy lubong na parswa, anasaya, at mabalin nga agbalin a paraiso, daytoy alubong. Your family can become a paradise. E di workplace mo, agbalin nga paraiso. Iti pa nagkakaro ba, mabalin nga paraiso. Ngam na pilyam nga, agbalin nga impyerno. Mabalin nga, agbalin nga impyerno dahil ta pamilya. Mabalin nga, agbalin nga impyerno ta trabahom. Mabalin nga, agbalin nga impyerno dahil ta panagkakaro ba, may iso ti kaya mo. Kasano apay nga, inya ti biyagda idihanda pa'y nagbasol, they live with God. Makipagbibiyagda kin ni Apo Diyos. Kadkadwada ti Diyos iti ropa. Kasano ti agbyag nga paraiso, di unag ti pamilya, ti gimong tayo, iti trabaho tayo, masapol nga agbyag tayo nga adda ni Apo Diyos. Dahil ta pamilya tayo, haan nga dakes. Adda pagkapsutan ditong galmay sa, adda mo perfect family. Uri kag dipa-dipa kayo. Awan ti perfect family. Adda perfect na trabaho, awan. Adaya perfect mga institution, awan. Nga mabalin nyo pagbalinan nga paraiso dayta nga pamilya ta apaya no adda ni Apo Diyos. The original paradise kadkadwada ni Apo Diyos. Ti kayat ni Apo Jesus. Imbaghanat ti ebanghelyo, ti agaramid ti pagayatan ti ama, iso ti ina ken kabsat ko, kayat na nga saon, da kayo ti pamilya ti Diyos. Karit na adatoy, wen padasem. Laglagi pa nyo datoy. No agbibiyag ka, nga addaan kapya, para iso ti biyag mo, namayat ti panagbiag mo, ibagak ka na kayo. Dagidi insecure at tao, so dalin da kayo. Dagidi manan, ti panubok na. Padasem ti agbiag nga raragsak, masaksak tanda. Padasem nyo ti agbiag nga si raragsak, adda masaksaktan apaya, insecure dagidi gay. Dagiti agaapan no sa dinota antiposition nga nangato, dagiti agpipin na nga to ti sansa. Nga padasam ti agbiag nga naragsak nga adda ni Apo Dios kita adto ti masaktan apaya so dalen da ka nga ibaba. Ibaba da ka handa ka nga kayat nga agbaling nga naragsak apaya adto ti problema da awang king ka. Niso nga dayti kakabsat dayti lubong tayo mabalin nga agbalin a paraiso. Di pamilya tayo uri adda pagkurangan na mabalin nga pagbalinan nga paraiso. Di trabaho tayo, dati simbaan tayo, mabalin nga paraiso. Ngam no, imay ka ti simbaan, hamo ma-appreciate, auray di komunyon mo ni Apo Jesus, tinasanto na Eucharistia, hamo ma-appreciate, apaya, sa balikit kitaan. Nangalaan na nga tamo, jibag na. Ang mga agbagay, jibuok, ken jimake up na. Nya, bibiyang mo ngamin. Adakad to or adakad to yan ko na nangaro di may sakit jakay tag si ana ya istorya na pa di Facebook ko na jakay ti makimisan apaya na di kaabay ko ka apo dati maatatapon daga mangkukulam baka makulamak apo dati ko ka dagitay mo chismosa dagitay magserserbe di simbahan ka chismosa anya ti ko na ni Apo Padi umay kanto no madama misa mga lakati na porno nga danom agrikos ka kita tawan ti maibulang. Idinalpas nga nagrikosan ko na nyat nakitam, ada na ibulang awan, anya nakitam, yabaso, nakitam dagiti chismosa nga kaaro bamhaan, das jay nga rod. No tiwikit kita inside the church ka dagitay kakabsat mo nga da pagkurangan na, haang ka nakapokus kin kwa na basically. Madisturb ka. Kaslamag kanya ka padi Nadobrak ito kagungungot. Agser-ser mo ka, nagmismisa ka kagungungot. Something wrong, ha? Hello? Imbes nga agmisa ka, ati sungaro di trabaho ko na, o datagungungot yung obram. Di something wrong. Di sayang dalakan niya yun, Na may katoy ka, hamo na i-concentrate pa yan, sa balit focus mo, hang ka nakafocus. Impyerno lata at biyag mo, uri ka na nakimisa ka, uri ka tandaan ka, da bitog ka nga, bitog tabarukong mo, agawid ka impyerno to lata, hanggarod nga nalawag. Kanya ti rumbang aramidan tayo, agsubli ka di paraiso, anya ti paraiso, kadkadwam ni Apo Diyos. Adaman pagkurangan ti pamilyam, mabalin mo akadwaan lata ni Apo Diyos. Ada pagkapsutan ti pamilyam, dagita nga rod, ita sakit, problema,
pakarikutan, pakariribukan, di tagarod nga ayabam ni Apo Diyos nga mangtulong, mangipakita ti grasya na kanyam. Idtangarod likkaong amoy, ti sao nga likkaong, ang kaysa umakaawat. E di likkaong ti biyag mo, iso ti pangayabam gini Apo Diyos, tapno, sulnitan na, gaburan na, di likkaong ti biyag mo. Dahiya ti para iso. Iso nga mabalin tayo nga agbiag ang naragsak. Uray pa yun, adda dagiti mangiguy-guyod, adda mangitaltalmag, adda masaksakan. Mabalin tayo nga agbiag ti para iso. Iso kunana ni, ti agaramid ti pagayatan ti Diyos. Iso ti inakin kabsat ko. Kino inaramid mo data hangat nga naragsak ti biyag mo. No inaramid mo data hangat nga para iso ti biyag mo. Adda man pagkapsutan ti tunggal maysa, adda man pagkurangan ti tunggal maysa, nga mabalin tayo nga yaban ni Apo Diyos ta kadwa tayo nga rod iti paraiso, enjoyan tayo ti paraiso. Laagawid kayo, agpili kayo. Agsubli kayo, iji balayo nga impyerno, no, paraiso. Ibagayon to kanyak, no mayali sa akore kadandanin. Tumakder tayo. Ipaduyak-yak tayo ti pamati, mamati ak, iti maymay sa Diyos. Ama aman nakabalin amin. Anamarswa iti langit ken daga. Ken kadagiti amin a makita, ken di makita. Ken iti maymay sa nga Apo an Jesucristo. Bugbog tong nga anak ti Diyos. Nagtao di ti ama ti sakbay ti amin a tiyempo. Diyos sa nagtao di ti Diyos. Silaw a nagtao di ti silaw. Diyos sa kasmetlaeng iti ama. Ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Ket nangalay iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet a nailansa iti krus gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagen dagiti nasantuan a surat. Imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag. Tapno komen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo. Timpuyog iti ama ken ti anak ket nagsao babaen dagiti propetas. Kumararag tayo iti Diyos aman nakabalin nga ama ni nagungar nga Apo tayo nga Jesucristo. Dawaten tayo ken kuana tapagtalin na iden na tayo anapudno ken ni Apo Jesus anang isalakan kada tayo. Iti tunggal kararag ko na tayo Apo denggem ti araraw mi. Apo denggem ti araraw mi. Idawdawatan tayo iti iglesia. Tapno kanayon na suruten iti dalan nagturong iti ama. Itagtalinaid anapudno ti panagsaksi na iti Diyos, akas may sa man naripato, ken manang ipateg. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggem ti araraw mi. Idawdawatan tayo dagiti amin na nasyon. Tapno agturong da kumakin Apo Jesus, Apo Jesus a Kristo. Ket bigbigen da akas may sa natibker, apagbatayan ti masakbayan. Kumararag tayo iti Apo. Idawdawatan tayo dagiti amin na marigatan. Tapno masursuro da nga italek iti Apo, dagiti amin na parikot, ken pagdagda na aganda, ket saan da lang agtalek iti bukod akabailanda. Kumararag tayo iti Apo. Idawdawatan tayo dagiti amin na tattao. Tapno maragpat ta iti napaypayso akapya iti nakin, ken panunot, mabayan ti pamati da ken Jesus a Kristo. Ken ti pang panangip kumitda iti bagida ken kuana. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggem ti araraw mi. Idawdawatan tayo dagiti bagbagi tayo. Tapno si ayat ken si papasnek tayo kuma adumngeg iti Apo ngagsasao. Ken mangipakpakita iti panagayat da kada tayo. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggem ti araraw mi.
Nagulimag tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Iraman tayo met may kararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Iraman tayo ti special intention ti pagyaman ti panagkasangay ni Margarita Real Sekretaryo. Manakabalin nga ama, denggem kad dagiti karkararag mi, ket masarakan mi kumatidalan nga agturungken ka, dawatin mi dagitoy gapuken Kristo nga apo mi. Amin lagdain ka inaswan, babae, ibalikas mo, ako pagyaman ang bigay ka. Amin namin gan ka makita, kaputaya, pinagdamida, naurmusda, nakapimpitas na. Tinapay kenara, tiumay ni itayawan, nagkapu di trigo ken nubas, abungan nagpanugan ni. Kaming agdaing ka pinaswan, babae, ibalikas mo, ako pagyaman ang bigay ka. Inangin ang kapakita, gaputaya, pinagdamida, naurmusda, nakapimpitas na. Tinapay kenara, wenawaten bendisiona, o apo mi pagbalinem dida, anasan kwa abagigenda. Aming agdaing ka pinaswan, babae, ibalikas mo, ako pagyaman ang bigay ka. Amin namin ay ka makita, gaputaya, pinagdamida, naurmusda, nakapimpitas na. Tinapay kenara, tiumay ni itayawan, nakapo di trigo ken nubas, abungan nagpanugan ni. Kumararag tayo kakabsat apno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Mga gitidatang talaga tayo.
Kahit may paayo, pakaydayawan, ken paay gloryaan, kinanana. Stamit at pagimbangan tayo, kinti kadagupan, kinasampuan ni iglesia. Apo talyawam kadagitoy, daytoy pagserbimi, iti kasta makaayo ken ka daytoy adaton, ket agpaay amang parayray tinayusan nga ayatmi, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Basta naman, Itag-ayo dagita puspuso yo. andadan sa tagay kaya Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. may karikot rin. Pudno na may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin kat agnanayon a Diyos. Ta pinarsom dagiti amin nga adda, ket inornos mo ti panagsisinno kat dagiti panyempo. Inaramid mo ti tao amayasping italadawam, ket intalek mo ken kuana dagiti amin a nakakaskas daaw agapuanam. Iti kasta kasunom, itorayan na dagiti amin na pinarsuam ket daydayawin na ka, dagiti aramid mo ana indaklan gapo ken Kristo nga apo mi. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Santo, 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 Diabo a Diyos, dagiti aming mapansa. Pinangiten dagat na mugay ipakaydayawan. Hosana iti kaamawan, malayaya, diway tinagan tiyapo, Hosana iti kaamawan. Pudnoon ay apo, habiig ka kinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinan, kat paay mo ida kada kami, abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Iso idisak bay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na kat kinunana, alaen nyo, kat mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, isa mayawat to, ama ipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangalay ti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon na tulag. Iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo daytoy apangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pammati. At tinapay mga kami, getitinay ko'y akasuinom kami, ipanagami, ipapatay mo, ako'y daig, iyay mo. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka tempaay mo ama ikari kami,
ngadda dito'y saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami makirano diti bagi kandara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kam kumati, Espiritu Santo. Laglagi pam kada apo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papati. Laglagi pampayapo dagiti kakabsat nga pimusayan as inanamat ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam ko maamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket magiranod kam to ken enggasata na Birhen Maria nga hinati Dios ninagasat a Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga magikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanog ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Hintay umararaw, iti ama katlalwan tayo, iti kararag nga insuro ni Apo Esos kada tayo. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babayan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami ti amin ariribok may kanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti ginagasa tanamnamaen mi ken iti yaay na Jesucristo anang isalakan kada kami. Kapukang tuturay ko pa nakapalinting dayaw o ninayang dito sa O apo mi ang Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya ngaggapo kanyak ti ted ko kada kayo
Saan ka dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangat da kada kayo. Salamat. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada kayo. Kapya kada kayan kapya. Pero ti Diyos ang unas sultilo ko. Ako mga sikat. Pero ti Diyos amang unas sultilo ko. Ako nasikat, pero di Diyos ang unas sultiyo. Item ang di kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo, may kakanya, yung ti may salay nga sa mapaimbagton kay karon.
Ngeti biyaku kasikalae di banus ko natulog inapuno naruto Diyos sa pagkenta inakawaten ay atipen mo ala ikakakibine ala kakaramaye ala kasaranaye tapno ang kalay na bukong mulae naruto Diyos sa pagkenta inakawaten ay tuwi adipen mo ala ikakakibine ala kakaramaye ala kasaranaye tapno ang kalay na mulae kung sino ang malagit mo aring nampay ka di aming kasursugat ko agasang kanida o Diyos nga ako pasangke pinapurapay ko sino ang malangit mo maring nampay kariya nasuksugat ko agasang kanida o Diyos nga ako pasangke pinapurapay ko naruto Diyos sa pagkenta inakawaten kay ko'y adipen mo ala kapag-ibigin ala kakarabaye ala kasaranaye kapano ang talinay na pupulae naruto Diyos sa pagkenta inakawaten ay ko'y adipen mo ala kakakibigin ala kakarabaye ala kasaranaye tapno ang talinay na pupulae. Pumaraarag tayo. Ipaay mo kad apo tatulungan na kamday ta, makapaimbag akaasim. Ket rokatan na kami kadagiti kinadakes mi, ket papigsaan na kami nga garamid iti naimbag. Gapo ken apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso magipagbiag ken magipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Into no 15 apo, Sabado, Piastanto, rambakan tayo ti maikatlo atawen, nga pan naka ididikar da iti nga simbaan, maawis kayo, alas 9 ti misa, kayat yo ti makidanggay. Madapay lakod nga tikat talikod apo ta nagpa-raffle da, parang do pangragragsak into no piesta, mayat dagiti premyo da, ta barko, eroplano, ken helicopter, gumatang ka ito na muyo ti piloto, dadta likod. Ti apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos. Ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na Santon a misa, intayo ni ti ayat, ken tapya ti apo. Diyan tayo ti Diyos.